Zayo inkosi Mazola intlaka ithambile imveku yesiba le. Unako kwiintolo zikaSathana unako ukunyonyoba uphumele ngapha kwazo. Isithokothoko sobumnyama sele sigubungele suke sifanekise nezithukuthuku zenja ziphelele eboyeni bayo. Sele besithi uthuthu ethuthwini uthule ethulwini tutwini bethuna thuthuzelekani usandulele. Lo gama uvuthulula umbethe ngesifingo ngezo nyawo zinentsente. Iintsontelo zikutsalela kweyona ntsumantsumane yentsokolo. Iingamanzithinzithi ubunzima buzenzile. Selusehlelwa ziziganeko, ulahlekelwa ngabahlobo, izihlobo nezalamane ziyishiye intliziyo ilihlwili ngenxa yodandatheko. Apha ekuhlaleni seluyintlekisa ngenxa yentlupheko. Selulixhiba nembambano kule mizi bambi bayakucekisa. Inxalenye yabo benga bayakuthanda lo gama bedlulisa usana kunina. Lo gama abanye besikwa yimfesane nesazela gxebe nenimba. Wakuphakama bakudobelela ngelithi ukhangela isitya ebumnyameni ncama nale mfundo ayikusebenzeli. Uyabona kwelo dike lomlilo bayeke bagwadlele. Kakade ekugqibeleni isikhuni sibuya nomkhwezeli. Useso sikhuni esiqulethe umlilo esiyohlala sivutha naphambi kwababandezeli. Ukumka kwam kubangela lirhamba lirhoshele esixhotyeni. Hayi ndimkile.